Nungsiba ichilinausing ngasidi khoi punna ina hubo Nupagi Mingi Artha khangminnasi azat haibadi awabu wakhal leitabu maning makha tamba Ahmad Allah-gi magun thagatbu ibungo nungsibagi minglen abrar sengna leiba gunadagi thapna leiba akhtar thawan michak akhbar pau tamba arkam yamna iba arsat achumba lambi fangba aris law singu tauba ajhar mangal aslam maram chana fazana senaba asif haiba inba asgar apikpa afzal yamna chauba phaba akmal fazana mapung pharaba akram thawzal tauba akbar yamna chauba altaf minungsi leiba amjad achauba amir luchingba amin imandar anas khonjel taba anis pukjel tinnaba ayub maming chatpa paigambar amagi maming ahasan yamna faba hojik bi na hoba haibadi ba na hoba nupagi maming sing amuk khangminarasi barik mangal basir harau pau piba bilal mai pakpa tafsir harau pau piba tafsir ngal hanba tabsum nofet tauba taslim yaba tashir maming chat hanba ta'bir afawa thabaki fall tafhim bahab tahanba tawhid Allah bu yaba tawfik thawna achumba lambi tawsif magun thagatba dina hoba nupagi maming sing amuk khangminarasi danis akhangba damin shanti oiba danisat gyan leiba daris maikei khuding sandokba dafik chongba nungsira ichilinausing ngasigida sifawbadan khangminarasi mathangi anisuba tangkakta kharaga muk punna khangminasi Allah amasung mahaki nungsiba Rasool S.A.W.gi apaambada punsi lenba kanna hotnasi